Приветствую вас, друзья! У нас сегодня особенный выпуск. Особенный, потому что в его главной роли объект, которым гордится вся наша команда. Солнечная электростанция, которая наверняка войдет в историю развития фотовольтаики для предприятий. И эти заявления громкие, потому что это самая большая на сегодняшний день солнечная электростанция в Украине, построенная для минимизации энергопотребления на предприятии. Полетели посмотрим. Харьков – первая столица Украины и один из самых крупнейших промышленных центров нашей страны. Именно в этом городе на предприятии Тоском мы установили нашу солнечную электростанцию. Основным направлением деятельности компании Тоском является производство нетканого волокна спанбонда, или как его привыкли у нас называть в простонародье, агроволокна. Кроме этого, компания занимается производством универсальных контейнеров для пищевых и непищевых продуктов, а также делает обложку для тетрадей, книг и пособий. Ну а теперь, собственно говоря, давайте поговорим о комплектации станции, ее рекордных показателях, конечно же, сроках реализации и сроках ее окупаемости. Для наших станций, как обычно, мы выбрали только лучшее оборудование. Это солнечные панели Jinko и инвертора Huawei. Мощность по инверторам составляет 460 киловатт. А мощность по панелям 531, то есть более полумегаватта, что дает нам право утверждать, что это самая большая станция в Украине, построенная для минимизации собственного потребления на предприятии с использованием инверторов Huawei и солнечных модулей Jinko. Ну и так как это особенный для нас случай, то мы пригласили рассказать об используемом инверторном оборудовании и солнечных панелях официальных представителей этих компаний в Україні. Знайомтесь, Олександр, продакт-менеджер Huawei Fusion Solar Україна. Людина, що знає більш, ніж будь-хто в Україні про інвертори номер 1 у світі. Олександр, розкажіть, будь ласка, що за обладнання тут встановлено, які отримує власник можливості з цим обладнанням та як це все працює? Доброго дня, дякую, що представили. На цьому об'єкті встановлено 7 інверторів виробництва Huawei. Це 3 100 кВт 100 КТЛ М1, 2 50 кВт і 2 30 кВт 30 КТЛ М3. 100 кВт інвертор – це промислова модель номінальною потужністю 100 кВт, максимальною 110. Всі інвертори з'єднані між собою у систему моніторингу, підключені до пристрою моніторингу SmartLogger 3000A. І SmartLogger 3000A отримує показники від лічильника про власне споживання в точці приєднання. Маючи ці показники, далі дає команди на інвертори, таким чином енергія не експортується в мережу. І власник може використовувати всю згенеровану енергію на власне споживання. А розкажіть, будь ласка, про систему моніторингу, що вона дає власнику? Система моніторингу Neteco 1000S дає доступ з будь-якої точки земної кулі через інтернет, через застосунок. Можна підключитися, подивитися споживання, генерацію, будь-які показники сонячної електростанції в будь-який момент часу. Архівні значення, значення якості електричної енергії – все це буде в системі моніторингу. Ну і об'єми заміщення і економіку всієї станції, так? Так, і власне, маючи показники по споживанню генерації, можна обчислити, скільки станція зекономила електричної енергії, і власне і коштів. Знаючи тариф на споживання, буде відомо, коли станція окупиться і скільки вона зекономить електричної енергії. Також хочу додати декілька слів про нову модель інвертора SUN 2030 КТЛ М3. Додатково хочу відзначити, що інвертор оснащений EFCI, захист від електричної дуги. Таким чином вся сонячна електростанція буде безпечнішою і більш захищеною. Функцію запобігання деградації PID, а також підтримку оптимізаторів. У випадку затінення станція може працювати більш ефективно, тому що оптимізатори будуть працювати з затіненням кожної сонячної батареї. Но если инверторное оборудование – это сердце каждой станции, то солнечные фотомодули – это лицо.
И мы рады, что клиент прислушался к нам и выбрал для себя продукцию мирового лидера по производству солнечных фотомодулей, компанию Jinko. Jinko, как всегда, на высоте, и ее продукция тоже. Как и Евгений, Business Development and Sales Manager компании Jinko. Евгений, вам слово. Я Євген Придатко, менеджер з розвитку бізнесу і продажів компанії Jinko Solar. І сьогодні хочу вам представити дійсно один з найбільш унікальних українських проєктів, в якому ми взяли участь разом з нашим партнером компанією Rayton. Наскільки нам відомо, це найбільша станція в Україні для власних потреб, яка не підключена до мережі і збудована на високоефективних модулях Jinko Solar Tiger Pro 72 комірки. Хотілося б відзначити естетичний бік цього проєкту, оскільки в цьому проєкті використані наші модулі з чорною рамою, що додає неперевершеності вигляду цієї станції на даху. Цей проєкт, я сподіваюся, буде флагманським проєктом, і це буде не єдиним проєктом з нашим високоякісним обладнанням. Дякую власникам станції за правильний вибір високоякісного обладнання і бажаю довгих років експлуатації і швидкої окупності станції з модулями Jinko Solar. На реализацию данного объекта мощностью 530 кВт нам понадобилось всего 30 дней. Конечно же, это не учитывая энергоаудит, который делался около 2 недель и помог нам правильно подобрать мощность станции. И около 2 недель нам понадобилось на проектирование с выездами на объект, для того, чтобы оптимально определить точки подключения, размещение панелей, инверторов и кабельных трасс. Так как предприятие обладает довольно большими площадями крыш, мы разместили на них все модули, и получилось все очень эргономично и эстетично. Ну а теперь об экономических показателях. Текущий тариф на предприятии 3 гривны 20 копеек с НДС, а стоимость электроэнергии, которую дает эта станция, составляет 62 копейки с НДС. Это позволило добиться очень достойного срока окупаемости, чуть менее 4,5 лет. Кстати, дневная генерация сейчас по состоянию на 15 июня составляет 2,3 мегаватта в день, а дневное замещение солнечной энергии около 40%. Друзья, если помните, раньше мы приводили расчеты того, что электроэнергию можно получать по тарифу 60 копеек за киловатт от солнечной станции, используемой для собственного потребления на предприятии. И рост тарифа будет только расти. Мы встретили много критики. Нас обвиняли в том, что мы говорим неправду и что наши прогнозы по росту тарифов сильно завышены. А тариф 60 копеек за киловатт можно получить с солнечной электростанции, которая сделана на некачественном, дешевом оборудовании. Эта станция – доказательство, что наши расчеты, анонсы и тарифы верны. Поэтому мы рады, что все больше компаний встает на путь независимости и энергоэффективности. Ну а компания Rayton им в этом помогает. Пока!